Anis sé an lína den céadúir mar chláir tá Daithí de Faoite Stiúrthóir Cill Dara le Gaeilge. Gaithí fáilte go dtí an chláir? Good Bealtaine. It's a pleasure to me. Okay, agahi an féidir beagání intin dún faoi do chúra pársate nó profisiúnta agus an sin intin dún céir Cill Dara le Gaeilge agus a faoin gun capitá leis. Cínte, well, my hain tá cóníar an sóláán na chundé Cill Dara tá na dheann na fiche bliana nús a céidir as blá clia na bhuacas na mé postal le bandas as dún an áil burt posta agan agus Thomas Lunithe Galáidir a pobl na Gaeilge stocha. Go profisiúnta brimse le technoliacht so go le Hewlett Packard Enterprise agus brimse play le technoliacht Grayson agus Idralín Wi-Fi cybersecurity stuff mar sin agus is dói go space mór gom ó chusaí Gaeilge corcan a counter násnaíos an sóláán chundé Cill Dara an numláán tá cuiste gníomhach agan an sin ach go háirithe bo Tommy Jigiri deisiúirt do gnóhí an Gaeilge úsáid ina chuid oibre agus is mar sin go bunaíú Cill Dara le Gaeilge cúpla bliana hin. Is swin of ionach is bhil méid a bhfuil take maria lé agus rinne méid cúpla aglah Raidió tharnam léanta le chaíomh le Gaeilge agus forbert first. Tá gom bhfuil agriocht da banam muo le Gaeilge inis freisin agus tásúla gom aglah Raidió dhéanamh local luar freisin. Tá an mún le chéine idir Cill Dara le Gaeilge agus na hagratí eile ar fád a luúdméin sin nach bhfuil. Tá Evan agus nuirí mar branú ar Cill Dara le Gaeilge bhunú ri an jaar taide agus si chuní agan mar hapla le grúpa in iniste banam inis dom agus com sin bhí mar banú ar lehead gailh le Gaeilge scéal take go tróir. So rinne man jaar taide solar buníú Cill Dara le Gaeilge ach an bunrod atá an go Jigiri ceir le gó atá dhéirí gó a chuchan cin trí bhean na Gaeilge. So tá an dain tábhatá an seo dúine, ní hé ghfuil me Jigiri an Gaeilge a chuchan cin, tá me Jigiri gó a chuchan cin ach trí bhean na Gaeilge. So bíon an béim ar an gó leis an agus seo agus chun ceir leis na gnóí ar an dalamh so an cíine agus an Gaeilge úsáid mar eirlis chun sin a bhaintach. Agus chutá gáileh. Go hanhá an omí bailach agus a dúhan agin na máach eile e Mariana. So is dói nuair a cheolamar an scéim bhí anspéis ag an bubble a hosímar le scéim pilótach bit a gábling go le ó hen agus renimar chuig gó don scéim pilótach sin agus deir go háá leis mar chuid den scéim pilótach sin chumar paáiste takeíachta le chéile donna gnóí agus bhí crunne agan leis an gnóí so bhí lipéid agus gramán poster rudí mar sin agus bhíimar donna gnóí céir bhí gceist chumar ólas ar fádó chumar idir an ólas fhí scéim takeíocht gó atá ag forras na Gaeilge so scéim náisiúnta sin ach tá aige agus míú ar fáil do gnóí atá páirteach sa scéim so chumar na gnóí ar an ólas fhí sin. Agus taréis an scéim pilótach cheolamar é agus bhí anspéis a gnóí sa fphobal so dá sé an tapí agus salhád hí trocha cuaig gó agan sa scéim agus iad bhí mar doir a díú a seach ar náí na sóláán na stoig gon an áitscoil a chéin lonighégus an ar choní bhí mé géirí é a hosú teoranta agus díirithe ar an bobbal sin agus é dhéanamh a gceart gal bheith a banú ar chundé Cill Dara ar fád go fád termach tá sé ag heiste an go leat ófar an scéim go mééis sé ar fád a ein gó chundé Cill Dara ach so sin dói an tú smá an na hebre a bhíán ach tuis go raibh an iiri sin gnóhí an bhí si tábhaach dún bheith casaló agus sin an áit go si dúnánach mar cé go bhfuil Stiúrthóirí tá seacht Stiúrthóir ag Cill Dara le Gaeilge fi láthair agus tá gairí go hámhain tá gairí go máis na gnóhí tá gád a duine ag an lánaimsethe agus is tóí feicimiid sin inis dom gnóí ó gaiileh le Gaeilge tá fáine atá lánaimse ar an talachchas agus tá siad nemdul amach agus takeíocht do thuirtó a cheachtain donna gnóí. Is so bhíon daine gó an is bhíon iiri sin brú tá iiri sin acha a bheith smaoine bhir ó cuasaí income agus categus cosí postííochtta cosí GDPR agus rachtíocht mar sin go bhfuil chu cholína leis
gomininic dainter darmid ar chusaí gaige agus bín an takeíocht rialta sin Captain McTastal only gnóí gan ro go an sin céim. So an dacrochttá aginine fi láhar ná go fóil níl duine igen fostithe lá aimimsere aginine. Hosig Cill le Gaeilge amach agus buníú é mar cholach Jonathan go méid an structúí gart an chun duine igen osú agus sinné an docustá gan a rina bliana seo go méid duine igen an aimimsere linn. An fáin se bhéin muoinú fi láthair? Fáimid takeíocht ceirceóir ó glór na nail go Hindiach. So churann ar cuiste isteach an gomórtas sa glór na nail agus tá nig dúslein a bhúcant cúpla óir le déine agus bhí céim gó bhí dús gó go bhúma chumá. So tá chud míú é teachta seach an sin go fóil ní éon costas ar na gnóí páirte blachas is céim tá sé sé an eisce dóid. Mata aine a mohin sin is chun go leirtá géisteach má hagann sin jagwalin just take it and see Cill Dara le Gaeilge.ie agus bei Olsen sin chun seach jagwalin. So ach tá na grúpi eile a luivéid sin le heb Gaeilge le Gaeilge gnóío tá siad sin ag fá takeíocht dón Ryan alíonn chultúgus geilteachta agus tá céim na Gaeilge acu atá a rúnach dún ach nílmid a ní chuisteach an céim sin go fólach béimiid a chuisteach an céim go luath.